Hvað erum við að gera? Búið að finna gatið? Það búið að finna gatið. Það búið að finna eitthvað gat. Nú, við erum hérna á leið upp að gosinu, við erum stödd á Mýrdalsjökli, á Hábungunni. Við erum hérna í Vesturátt, ég átti að gosinu að við verðum hans í. Það sést ekkert nú vel í myndavélinni, þetta er svo sjúklegt svo. Thank you.
magna maður. Jú veit þetta var. Ha? Það bara geðveikt. Geðveikt. Sjúkt. Ég langt sagt ekki að fara hana niður. Ekki. Nei. Ég held að sé ekki, þú veist. Ég erum við. Hvernig finnst þér svo að upplifa gos í svona návi? Það bara klikkar. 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 Þetta rosalega flott. Og selja á eBay. Það alveg grætt sem það Já. Herri, við grillum bara hér. Þetta svona ís. Look at it crazy. Það þarf að taka með þér sönnunargögn. Það þarf að taka með þér sönnunargögn. Það þarf að selja nú eBay, græða milljónir. Nei, það vorkur. Það þarf að vorkur. Seltu þetta eBay? Seltu þetta eBay. Jesus.
snúðu, helvítils myndavél var bakkur. Það er alltaf allt batterílausar. Það er áður haldur. Það er haldur. Þetta er alveg rosalegt. Er það endin á hérna? Vá, hvítið með það verið hér. Beti nær. Ekki þessi? Pabbi, nei, Símaði? Nei, já. Ég var bóð, þetta er
Nú, hvað? Ljómandi, ljómandi.